Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut peqqutissavaa. Baajum. Aa, uanga tusaasinnaavakkit. Tusaasinnaavara. Aap. Ullumikkut pingasunngorneq. Kalaallit Nordic Futsal Cupimut unammeqqinnissaannut tamassi isiginnaarluarisi. Uanga Mikael Egede Jensenimik ateqarpunga. Uanga isersimaqatigaaralu Lars Peter Broberg. Ullumikkut kalaallit unammissapput Norgemut. Tassani unammineq siulleq aallartissuunngimmat nalunaaqutaq ataatsinut kalaallit nalunaaqutaq malillugu. Takusinnaagullu piareersarput isernissaminnut. Ullumikkut dommeriussaaq Haris Kovac Sverigeminngaanniit, dommeri aappaa Bjørn Tore Tvidt Norgeminngaanniit, pingajuussalluni Kirill Finlandiminngaanneersoq. Ippassaq kalaallit arsarneranni aallarteqqaarneranni isersimaqqaartoq Markus Jensen ullumikkut isersimaqqaassanngilaq, tassa Malik Juul piareersimavoq kissassertuni ilaa aamma peqataalluarsimalluni. Taamaammat Malik Juul isersimaqqaassooq. Kisiannili isersimaqqaartut taakkua Frederik Funk, John Louis Broberg, Ari Hermann, Malik Hermann taakku ippassartuut aallarteqqaassapput. Taava kalaallinik arsartussat allat bænkimi aallartitussat tassa Malik Mikaelsen, Patrick Frederiksen, Nukannguaq Zeeb, Amos Rosbach, Nick Reimer, Søren Kreutzmann, Markus Jensen, René Erik Petersen aamma Niklas Thorleifsen. Tassa avataani isiginnaartuugallartut Bastian Rosing, Carsten Møller Andersen, Julius Motzfeldt. Ullumikkut unamminissaq Norgemut, tassa Norge nunarsuatsinni nummer 72-itut inissisimavoq. Illit qanoq unamminissaq takorloorsinnaaviuk? Tassa ukua kalaallit piareersimalluarnissaat ippassaaninngaanniit, soorlu ippassaq aallartinnerlalaarnikuugami moolerfigitigaarlutik taanna nakkaatiginikuugamikku, taava ullumikkut piareersimalluarsinnaagunik arsarnerlu aqulluarsinnaagunikku ilimagisinnaavakka kalaallit akiulluaruni ajugaasinnaassasut. Tassami takutereernikuuaat Norgemut ajugaasinnaanertik. Aamma massakkut sungiusarluarnikooriaramik kampillu aappassaaneerlutik taava neriunartoqartoq soorlu. Massakkut. Taamaappoq. Massakkut inuiattut erinarsuutit atorneqassapput. Siullermik norskit. Tassalu norskit inuiattut erinarsuutaat. Massakkut kalaallit. Taamaalilluta kalaallit aamma erinarsuuterput. Taamaalilluta tusaaqqipparput ullumikkut. Tassa oqaatigilaassavarput uagut Lars Peterlu maani Kalaallit Nunaanni KNR-imi issiagatta Danmarkimi issiannginnatta uagut aamma fjernsynikkut isiginnaarluta oqaluttuuvugut. Ilaatigut tupaallaatigineqalaartarami ippassaq Danmarkimiissorineqartarsimagatta kisianni maaniippugut Nuummi KNR-ip illorsuani oqaluttuuvugut. Aajukua norskit arsartussat 2016-imi peqataasuninngaanniit, annerusumik uanga ilisarisaqanngilanga. Soorlu nutaarpassuarnik ulikkaarpasittoq. Taanna uagut kalaallit iluaqutigisinnaalluarparput. Ja. Taakku arsartartut taakku, taakkuujuarmata. Ja, ukiuni kingullerni peqataasut taakkuullutik. Suu, ingammik ukua inersimanerusartai ataatsimoorusaaginnarnikut nukittoqqutigissutut issuagut ullumikkut. Ukua nutaarrasaajugami norskit arsaattui. Taava aamma qanoq siuariarsimatiginissaa immaqaluunniit qanoq kinguariarsimatiginissaa taanna aamma pissanganartoq takussallutigu. Tassa uani oqaatigineqarpoq Danske Spillimi oddsit Kalaallit Nunaat Norgemut odds 4,0 Kalaallit Nunaat ajugaanissaat naatsorsuutigineqartoq. Aamma immaqa tassani Norgemut ajugaanikuunerput taanna eqqarsaatigalugu taamatut inissisoqarsimassaaq. Ja. Tassa ullumi John Louis attavigilaarnerani ippassaq kampimut sanilliullugu ullumikkut arsarnissaat qanoq iluseqapajaassanersut aperinikuuara taava akivoq tassa ippassaq kukkussutit inuttut ataasiakkaatut soorlu ukuunerugunarput kisimiinniarlutik arsaartillutik taakkua målerfigitittarneri kukkunnimmininnguit taakkua inuttut ataasiakkaatut aaqqitassaanerusut aammalu annertunerusumik taakkua eqqartorneqarsimasut inuttut ataasiakkaatut kukkussutit. Taavalu kæde taakkua holdit marlunnut avinneqarsimaneri taakkuunnani aaqqitassaminnguit aaqqinneqarsimallutik. Taamaalilluta aamma ullumikkut eqqartuilluarsimariarunik aamma paaseqatigilluarsimariarunik ullumikkut arsarneq allaarujussuaq takusinnaavoq. Ja, aamma maluginiagassaavoq ullumikkut Malik Juul ippassaq arsaqataanngitsoq arsaqataaqqilersimammat taava neriunarpoq aamma sunniuteqaqataalluni taamatut arsarluarumaartut. Taamaalilluta kalaallit Norgemut unammineq aallartippoq. Tassa ilumoorputit Maliup soorlu ippassaq eqqaajupput Maliup Danmarkimi nuunnerat kingorna futsalimi arsarnerat unammisaqattaalernerat kingorna qanoq inissisimanersoq, qanoq siuariartigisimanersoq takussallugu pissanganarpoq. Tassa nalunngisatsitut ukua baanimiittut imminnut ilisarisimalluarput. Frederik Funk, John Louis, Ari Hermann, aammalu Malik Juul. Tassa taakkua qangali imminnut arsaqatigiittarnikuupput. Naak ilai allami, Malik Danmarkimut nuunnikuugaluarpoq kisianni aamma tassa arsaqatigiittarnikuugami nukittoqqutissaasa ilai. Tassa Maliup pitsaaqutigissavaa uani immaqa kalaallit arsaqatigisani nalunngilluaramigit. Ja. Taavali nutaanik aamma ilitsersorneqarsimariaruni qallunaat taamaalilluni aamma immikkuullarissumik iliuuseqarsinnaalluni tupaallatsitsisinnaasunik. Ja. Aammalu soorlu ippassaq oqartugut Maliup saamik talerpillu atorsinnaagamigit taamaammat tassunga pitsaaqut aamma annertusoq. Ja. Annertuusoq. Kisiannili uani aamma maluginiassavarput ippassaq norskit unamminikuunngillat. Ja. Taamaammat ullumikkut timimik malugisimanagangilaa, ippassaq unamminertut soorlu kalaallit taamatut inissisimassasut. Kisianni sivisuumut sungiusarnikuugami immaqa sungiutereersimassavaat maata. Ila. Ullut tulleriinni arsartarneq. Taamaattussaasariaqassaaq. Malunnarpoq uani aallartinneranni kalaallit arsaq paarineruniarpasikkaat, tassa arsaq aqunnerullugu ippassaq aallartikkami Finlandimiut arsaq aqunnerullugu, ingerlaannaq målernikuugami. Qujanartumik massakkut kalaallit arsarneq aqullugu sananiarsaripput. Aamma akeqqaminnut tunniuttooraluaraa massakkut kalaallit arsaq tigoqqippaat. Tassa malunnartumik massakkut aallartipput tunioraaterusaaqqaartik. Ja. Imminut nassaarinialeraartik taannalu ippassarminngaanniit allaanerujussuartut ingerlanera malunnarpoq aamma kalaallit iluaqutiginerussagunarpaat taamatut aallartinnertik. Ja. Tassa pingasunut paarlaapput. Taava massakkut arsalerlutik Markus Jensen, René Petersen. Niklas Thorleifsen. Niklas Thorleifsen, ja. Hov, anillattoq. Soorlu aajuku kukkullutik anillannguatsiaraluarput. Aap. Imaluunniit allatut aaqqisoqarsimanerpoq. Ippassaq aamma taanna ataasiarluta maluginiarparput. Ja. Uani soorlu maluginiaria dommeri pingajuat qallunaajugunartoq ippassaq taanna marloriarluni. Aajuna Kiril nummer 2 dommeriuvoq. Taamaammat uani allagartat tunniunneqartuninngaanniit dommeri inissisimaneri allaanerupput. Soorlu kalaallit aallartilluarnerusut massakkut. Ja, aamma malunnarpoq norskit ima arsamik tunioraanniarnerat kingaalaartoq. Tassa taakkua tappiffigalugit atorluarsinnaagunikkit kalaallit utaqqisinnaassuseqalaarlutik. Taava namminneq aamma sukkalaartumik tunioraallutik ammaassiniarsarisinnaagunik tassa isumalluarnartoqartoq isumaqarpunga. Aajuku tunioraanniarnertik uniorujussuarpaa. Ja. Uniulaartukasiuaa pisariaqanngitsumik. Tassa. Suu. Tassani aamma arsaq tigoriataarsinnaagutsigu målernissaq qanittuarakasinngortariaannaavoq. Aamma torrappoq ukua norskit ima qanormaa. UCK-rimi tunioraatilermata ingerlaannaq kalaallit presserillutik aallartipput sakkortuumik. Taamaalillutik aamma. Taamaalillutik norskit arlaannik frisparkimik soorlu piumasaqarpalukkaluartut kisiannili. Ja. Tunniunneqanngilaq. Ippassaq uku dommeriusut Kirilikkut. Aap. Malunnarami ippassaq unammineq siullerminngaanniit assut sakkortunerulaamik arsartitsisut. Ja. Aamma ullumikkut ilimanarpoq taamatut inissisimanissaat. Tassa uanga aamma nunanut allanut unammeqataasarninni maluginikuuara Kalaallit Nunaannut sanilliullugu ukua frisparkertariaatsit, timikkut qanoq unamminarnerusut. Tassa sakkortunerusumik pineqarsinnaaneq taanna ersarittarpoq. Tassa assorsuaq uagut tamaani Kalaallit Nunaanni futsalimi aallartinnitsinni ilaatigut uparuartorneqartarpugut. Ja. Dommerit sakkukippallaamik pisoqarnerani siggartartugut. Tassa aamma uagut dommerit sungiussiartornerput tassaniikkami. Taamaammat massakkut neriuppugut pitsaanerulaartumik Dommerusarsimassasugut. Aamma malunnarpoq. Nersorneqartarnerput taanna aamma akulikissiartorpoq. Kisianni soorlu ippasoqartugut. Ajoraluartumik Nuummi futsalimi pisoqarnera taanna akulikinnerusarmat sineriak sanilliullugu. Taamaammat aamma dommeritigut taanna malugisinnaavarput sineriammi annerusumik futsalimi aallutaqartoqanngitsoq. Aamma apeqqutaamik illoqarfinni assigiinngitsuni klubbit qassiunersut. Maluginiarpara norskit målmandiat takisuumik tunniussasoqartillugu assut siuartartoq. Ja. Taanna målmanditta neriuppunga aamma eqqumaffiginiarsimassagaa taava qaninnerulaamik tunniussisarnissani. Frisparkioriaannaasoq aasiit aana ingerlateqqiinnarpaat. Ja. Kisianni dommerip ussersupallanneratigut tamatta takusinnaavarput soqanngitsoq. Aatsaannguaq sekundit kingulliit kalaallit siumut aqeraaniarneq, una pivot siuarsimasoq ataaseq qulaatigut tunisaqattaaleraluaramikku, norskit arsaq tigusaqattaaginnarpaat. Iluatsinngitsoolaaqattaartut. Ja. Aamma arlaqalereerput. Ja. Taakkua sakkukinaarlugu tunniussinerit. Taava frispark. Pisariaqarunanngikkaluarpoq. Ja, arsaq taama siuarsimatigisoq taavalu sinaaniilluni. Ja. Taamatut iliornissaq. Tassa taakkua ippassaq eqqartuinitsinni eqqaavagut unamminerup naajartornerani malunnaateqarsinnaasut. Ja. Tassa kalaallit arsaq tigoqqippaat, Malik Hamari siumut. Kalaallit ukua dødboldinik taasartagaat sinaaninngaanniit indsparkit taakkua sungiusangaatsiarnikuugaat nalunngilara. Taamaalillutik aamma atorluarsinnaagunikkit. Oo, tassa ammaatingajakkaluaq. Ippassaq maluginiarparput ila ukua opspillit sananiarneri ajunngikkaluartut taava ukua kingullinnguit naammassinagu, taamatut oqaatigalugu. Aap. Naammassinagu annaasoortarnera kingullermi tassani maluginiarnikuullutigu. Ullumi siornalugit attaviginerani aamma oqaatigivaat taakkua opspillit naalluarnerunissaa isumaqatigiillutik aaqqinneqartariaqartut. Tassa kalaallit periarfissarsiorput massakkut. Norskit assut siumut presseripput. Nukannguaq malunnartumik aamma frisparkinut qanippasippoq. Ja. Uanga oqarnianngilanga utoqqaanerummat. Aa, ima illit immaqa taanna eqqaallattaaneruat. Ja. Kisianni una Nukannguaq qangali frisparkinik qanikujuttartuugami. Una sakkortulaartumik pissuseqartarami paani iluani. Tassa Nukannguaq taamaattuugami taamaappoq. Tassa taamaappoq. Aamma uagut dommeritut taanna ilisimaarilluarparput aamma eqqartortarpagut inuit ilaat immikkuullarissunut arsariaaseqarput. Ja. Taava aamma taakkua isiginiartariaqarpagut. Aap. Kisiannili nassuiaallugit suna eqqumaffiginerippoq uagut dommeritut. Ja. Kisianni tassa Nukannguup, oj, kalaallit periarfissarujussuarmik pissarsipput tassani Malik Juul. Ja. Sinaaninngaanniit nammineq ingerlatseriarluni ilummut qeqqanut. Una Malik Juul immaqa qallunaaq, immaqa qallunaaq arsaattuaq taanna Kevin Jørgensen tassunga eqqaanangajassinnaasumik arsartariaaseqarpoq. Eqqissiivilluni arsaleriniarsarisarpoq taavalu suliassani suliarisarlugit eqqissiivilluni. Taavalu sakkortoorujussuarmik måleriarsinnaasuulluni ila tassunga assiguvoq. Tassa kingullermik kalaallit norskinut unammigamik decembarip qulingiluaani 2017-imi. Tassani 3-3-mik inerneqarsimavoq unammineq. Tassa naligiissimapput. Massakkut aamma 6 minutsit sinnilaarlugit ingerlareersut aamma suli tassa isertitsisoqanngilaq. Periarfissat annerusut aamma suli takunngilagut, immaqa kissallualaariaruni qanilliartulissapput. Ja. Maluginiarpara aamma uani norskit arsartorusimasaat peqataanngitsoq, tassa taanna ippassaq eqqaasara frisparkinik ujartuillaqqissoq. Ja. Akkumuleret frisparkit pinngortitsisaqattaarluni pisartoq. Kisianni malunnartumik aamma ilaanni ingattarsulaartartoq. Taanna peqataajunnaarsimavoq. Aap. Immaqa oqarutta qujanartumik. Aap. Torrallaarillugu norskit aamma tunioraat iluatsikkaluarpaat, Niklas Thorleifsen saassussigaluarpoq kisiannili arsaarneqarluni. Tassa kalaallit utipallapput. Ja. Inissipallattut malunnarput. Taava isumaqatigiikkunik. Tassa isumaqarpunga una arsaq tigugaangamikku namminneerlutik siumukarniarsarillutik pinnatik. Nammineq banehalvdeliminnakariarlutik sananiarsarisartuugunikku imatut eqqissitseqqaalaariarlugu. Tassa namminneerlutik siumukarniarsarileraangamik annaasaramikku tamatigut. Tassami inuit sisamat pingasut qaangerlugit namminneq målernaliannginnami ila holditut sanagunikku pitsaanerulluni. Aarit tassa anillattarnerat eqqunngitsoq. Ja. Maluginiarneqarsimavoq. Tassa taakkua qorsuit titarneri marluk akornatigut isertartussaagamik anillutillu taamaammat. Aajuna sungiusaasuata aamma eqqaavaa. Tassa allannguisoqarsimanngitsoq taamaalilluta aamma uppernarsuarput. Ja. Malunnartumik ippassaq unammisuninngaanniit norskit aamma oqartaniivuugaat appasinnerusoq malunnarpoq. Ja. Tunniussiniartarnerat uniuillutik pinerusarput. Ippassaq unammisuninngaanniit malunnartumik. Ja. Ari Hermann frisparkiliorpoq tunuaninngaanniit tackleramiuk. Ja, tassa una malunnarpoq ila timikkut sakkortuumik ima pisoqarsinnaavoq taava kisianni ukua frisparkiliornissaq kalaallit uku tacklerineri frisparkiusut taakkua kalaallit atortoortaratsigit. Tassa qanorsuaq pisinnaapput timimikkut pilerngussinnaappat tassa kisianni frispark qanorluunniit mikitigisoq frisparkiugunik siggarneqartarpoq. Kisianni frisparkilioratik timit atorlugu unammigunik tassa frisparkiliorsimanngikkunik siggaatigineqarnavianngitsoq taanna ilisimaarput. Ilaatigut isiginnaartuulluni eqqumiilaartarsinnaavoq sooq taamatut sakkukitsigisumik pisoqartoq frisparkiusoq. Kisiannilu unammilluarlutik timimik unammillualeraangamik frisparkertoqartanngitsoq. Kisianni tassa. Tassa. Tassa unammineq sakkortungaatsialaartumik ingerlanneqarpoq massakkut. Ima ukua glidende tacklingit takussaalaarput aamma. Kisianni tassa kusanavissumik glidende tacklingeqattaaramik frisparkiliortoqanngippoq. Uani ima Markus Jensen tacklerneqarami annitallakkaluarpoq qujanartumillu nikueqqilluni. Uha. Paatsooqatigingajaavippoq. Ja. Soorlu ingerlateqqiinnartutut isikkoqartoq. Kalaallinut indspark. Tassa neriussaagut målip saavani måleriartarnerat akulikinnerulaalissasut. Ja. Taamaanngippat kalaallit assut malugisinnaalissavat iluminni iluatsinngitaqattaarneq. Ja. Tassa ippassaq aamma amigaataasa tassa taanna annertunerpaaq ilagivaat måleriartannginneq, ila arsaq aqullugu sanagunikku måleriartarneq taanna kingullerpaaq atunngitsoortaramikku. Sunniuteqartarpoq taanna aamma. Ja. Suliaq naammassinngitsoorlugu unamminerup iluani piinnaleraangat. Ja. Norskit 2 mod 1. 2 mod 1. Kisiannili tunniussaq iluatsinngitsoorpoq kingulleraasit. Taamaalillutik kalaallit arsaq tigoqqippaat. Tassa Rene uanga sungiusaasorunikuugakku oqartarneratuut, imatut oqartarami målerianngikkutta målersinnaanngilagut. Taamaakkami. Tassa pingaartittorujussuusaraluarpaa Rene måleriartuaannarnissaq. Tassa kalaallit frisparkilioqqipput massakkut. Tre-nngoorunarpoq. Aakanna tre ersippoq. Tassa ilaatigut pisariaqarpasinngivissumik. Ja, pisariaqanngivissunik. Pisoqartarpoq. Ja. Kalaallit norskinut malinnaasinnaapput. Uani aamma Patrickip sinaat tikillugu målip titarneraa tikillugu malerusaaginnarsinnaagunaraluarpaa. Ja. Kisianni dommerip nalilerpaa frispark soorlu. Frisparkit isikkoqarunaraluartut una arsaq nikinnginnami kisianni. Torrallaavillunga aamma Amos Rosbachip ima qaangipajaaraluaramiuk. Taava kisianni aamma frisparkiorpasittumik iliorfigineqaraluarami. Kisianni frispark kigutinngilaa ima dommeriusoq. Frederik Funk isersimavoq. Aamma Nukannguaq Zeeb, Nick Reimer, Markus Jensenilu. Iluatsinngilaarluguli norskit målkastissapput. Markus Jensen isersimangaatsiartoq soorlu maluginiaripput. Ja. Qularnanngitsumik tassa ukua norskit angilaartuugami oqimaarpasilaartuullutik taava, ja, Markus Jensen ima sukkasuujugami. Ja. Taava immaqa taamatut atorluarniarlugu. Immaqa qimassinnaassagai anillaallunilu taamatut atorniarlugu immaqa isersimatinnerugaat. Isumaqatigiissut eqquppallaanngitsoq. Suu. Soorlu uani indsparki. Aamma Nick Reimer isimmitsillaqqittuugussuuvoq. Ja, aamma aajuna soorlu napasoq eqqoraa. Aamma misileqqeriarunarpoq. Iluatsinngitsoorpaa. Nick Reimer arsallaqqittorujussuuvoq. Aamma angajua ilaasussaanikuugaluarami peqquteqavillutik ilaasinnaajunnaarnikuugami. Peqquteqavilluni? Tassa. Ilaasinnaajunnaarsimavoq. Ja. Aamma taakkua tunniutiinnajuitsuunnginnamik. Ja. Taamaammat aamma pisariaqarsinnaasut isikkoqarput kisianni kalaallit arsartuinnaq nalinginnaasorujussuarmik tamarmik taamaakkunarput. Ja. Ilaa. Aap. Norskit måleriaramik Maliup målimiittup. Attorsimanngimmavoq, stolpersimavoq, taamaakkut stolpersimalluni anisimagami. Kalaallit indsparkerput aammali iluatsinnagu taanna. Ungasissumik tunniussisarneq taanna. Ja. Eqqorpallaanngitsutut. Ilaa. Iluatsinngitsooqattaarpoq. Aamma ippassaq soorlu taamatut ungasissamut tunniussisarneri iluatsinngivipajaarpaat kalaallit. Taamaalillutik aamma perusunneeraluarpara uanga naqqani. Ai, aamma. Isumaqatigiillutik. Sioqqipparput taamatut aasiit. Aap. Saarlerpaamik tunniunneqarnera iluatsinngitsoorpoq. Taakkua aamma kalaallit amigaatigiunarparput misilittagaqarneq. Ja. Tassani siuarsimasaq ataaseq kisimiittoq tuniniarsaralugu. Ja. Immaqa naqqaninngaanniit arsaaneq ingerlanneqarsinnaagaluartoq. Kisiannimi massakkut 11 minut sinnerlugit ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq. Ja. Periarfissaqarluarpugut suli. Aamma suli anden halvlegeqarluni. Ilaana. Periarami. Piffissaqartorujuk. Tassa ippassaq målerfigitsiarnikuugami. Immaqa kampip siulliummat imatut takorloorneqarsinnaasimagunaraluarami, arsartut aallartinnerminni eqqissillutik aqutsisussannut ujaaseqqaarnissaat. Taava kisianni Finlandermiut sukareerlutik aallartinnikuugami tupaallatsitsillutik taava aamma kalaallit appaallannikuugami taamaalillutik. Malik Juul isertissimavoq aamma frisparkilioqqip. Frisparkiviunnginnguatsiaraluarpoq. Aap. Kisianni tassa taama nalilersimammagu massakkut akkumuleret frisparkit sisamat pereerpaat taamaalillutik kalaallit mianersulaartariaqassappat piffissaq. Ja. Aamma suli sivisuvoq. 8 minut. 8 minut. Sivisuupilussuupput. Suu. Aap. Aamma sapagippaa arsaq taamaalillutik norskit periarfissannittariaannanngoraluarpoq kisianni nammineerluni Arip illersorluarnerani, illersuilluarnerani, assersuilluarnerani. Ja. Pinngitsoortippaa ulorianarsinnaasoq. Iluatsinngilaarpaat. Ja. Ippassaq unamminerup kingorna Arne Hermann. Ja. KAK-mi allaaserinnittartoq. Tassa allaaserinnissimavoq ippassaq unamminermi tassa oqaatigalugu målinik suli amerlanerusunik isertitsisinnaasimagaluartut kalaallit. Aamma taanna ilumoorpoq. Aamma taamatut naatsorsuutigigaluarparput aamma norskit taamaalillutik isertitsipput. Hjørnesparkimik iluatsinngitsooratsigu tassa siumut aallapallakkamik ajoraluartumik norskit isertitsipput tassa futsalimi sukkanermik. Ja. Taamaammat pipallattoqarnerani taamatut isertitsisoqarpoq. Kisianni piffissaqarpugut suli. Ja. Kalaallit. Aamma ajunngivissami ukua norskit una målertua isertitsigami. Imatut Malik Hamari qanillivissunngikkaluarlugu ungasialaartuminngaanniit normiinnarlugu sukkasuumik isertippaa tassa. Futsalimi ukua målmandi qanillivallaaraanni chance annikinnerusarami taamaalilluni torrallaavillugu ungasiininngaanniit isertippaa. 1-0 Norgemut. Maliup tassa pikkoriffigisoqaavaa taanna tununngallugu siumut aallariarnissaminut ujartuisarneq. Taanna aamma maluginiarpara isersimanerani taamatut iliuuseqaqattaartoq. Tassa sukasaatigiinnarunikku kinguarnertik taava kalaallit aamma suli periarfissaqarnerulissapput. Ja. Ima ukua arsaat, kalaallit arsaattuni pingaarutilittut inissisimasut maqaasilaarpakka ukua akisussaaffimmi tigusisinnaanerat soorlu annikilaartoq massakkut. Aamma ippassaq arsarnera isigissagaanni aamma soorlu eqqaalaarlara ippassaq unammereernermi kingorna Ukua kalaallit iluminni toqqaasimammata, tassanilu René Petersen toqqarneqarsimalluni. Una inuusuttunnguaq 17-nik ukiulik tassa imatut inissisimarpasilerami allaannginnami akisussaaffimmi tigusinerusimasoq taanna René, ila inuusuttunnguaq ukua misilittagartuut akisussaaffimmi paarsinerusussaagaluartut uanga isumanni. Aap. Qanoq tassa maqaasilaarpakka taakkua akisussaaffimmi tigusisinnaanerugaluartut. Aamma arsartut takusinnaavagut timaatigut oqalunnaat akisussaaffimmi tigusisoqanngitsut annerusumik. Ja. Suli ila, ja, siuttoqarpasigatik arsaaramik. Suu. Tassa assut malunnarpoq taanna. Una akisussaaffimmi tiguserusussuseq. Suli pigineqarpasinnginnami. Ukiorpassuarni arsartartuunikoq Anders H. Petersen, tassa una akisussaaffimmi tigusillaqqittorujussuusoq ilisimavara, tassa taamaattumik, taamaapajaartumik arlaannik amigaateqartut malunnarpoq. Tassa Andersip pikkoriffigisorujussuusaasa ilaagisaat taanna arsarnerlugu suli aallartinngitsoq inissititerilereerluni. Ja. Pisarami. Ja. Taanna arsartuulluni aamma toqqissisimanarnapilussuussagami. Suu, assorujuk. Imaattoq. Siunnersorneqallattaalluni qanoq qanorlu iliorutta pitsaanerpaasumik arsarsinnaasut. Taava ilumoorpoq taanna immaqa taamaattumik amigaateqarpugut. Ja. Kalaallit periarfissarsiorput sinaaninngaanniit indspark. Ai. Ai, tunniussavat. Oo, ja. Kisianni tassa kalaallit appakaattaraluarput. Niklas Thorleifsenip nammineerluni tigoriarlugu aamma nammineerluni anisippaa. Ala, iluatsilluarsinnaanerusumik iliuuseqartariaqarpasikkaluarput. Ja. Taamatut ungasimut målmandip tunniuttarnera immaqa oqarutta quleriga misilikkuniuk marloriaannaq iluatsittartoq. Taamaappoq. Ja. Iluatsittartutut nalilerunnaarlugu naqqani immaqa aallartittarutta iluatsitsinerussagaluarpugut. Ja. Aajuna René Eriksen Petersen iserteqqinneqarpoq, tassa ippassaq arsarluarnerpaatut toqqagaasimasoq ukua kalaallit aallartitaasut iluminni. Tassa maluginiagassaavoq aatsaat iluamik immaqa peqataarngaartut. Aap. Inissisimasoq taamatut toqqagaasimaguni taava. Ja. Arsartut iluminni misilittagaqartuumik toqqaanissaminnik tunngavissaqartissimanngillat nammineq iluminni. Ja, uani ullumi KNR Radiokkut kalaallit unammiarlutik busserneranni KNR Radiominngaanniit apersorneqarami trænerinut ilaasoq ima Anton Overballe, taamatut Renip inuusuttunnguulluni toqqarneqarnera arlaatigut neriunartoqarnersoq aperineqarami tassa neriunaateqartorujussuusoq oqaatigivaa. Taavalu tekniskimik siuarsimangaatsiarnera taallugu aammalu taktikkertoqartillugu malinnaasinnaalluarnera taanna taakkartorpaa aamma. Tassa imaappoq 17-iinnarnik ukioqaraluarluni tassa taamatut akisussaaffimmi tigusinera kusanartorujussuaq ila taasariaqarpoq. Tassa kalaallit periarfissanik ujartuisaraluarput kisianni taanna tunniussineq kingulleq amigaatigisaqattaarpaat suliaq naammassivillugu naammassinngitsooqattaarpoq. Kisianni soorlu immikkoortoq siulleq naavallaartinnagu iluatsissinnaagutsigu. Isertitsilluta taamaalilluta immaqa immikkoortup aappaanut isersinnaassaagut suli qiimanerulluta piumassuseqarnerullutalu. Aajuku kalaallit isumaqatiginninnialerput qanoq qanorlu pisoqassanersoq. Tassa taamatut ataatsimik akisussaaffimmik tigusisumik akulikinnerusumik peqartariaqaraluarpugut uani Markus Jensenip takutippaa aamma. Ja. Qanoq angusaqarusussuseqarnerluni. Uani kalaallit sinaaninngaanniit hjørnespark. Indspark. Aamma iluatsinngitsoorpoq. Taakku mikisualu iluatsittuuppata. Ja. Taava ulorianarnipilussuussagaluarput aamma kalaallit arsartut. Ukua John Løve nammineq oqarneratuut dødboldit piareersarluarfiginikuullugit oqarnikuugaluarput taava kisianni suli amigaateqartoqalaarnera taanna immaqa inunnik ataasiakkaani naluara qanoq malinnaalluartoqannginnikuunerani kinguneqarnersoq immaqaluunniit qanoq. Isertitsingajaallunarpoq Patrick Frederiksen, aatsaannguaq aamma takuarput Patrick qanoq aamma pikkoritsigaluni nukittutiginerluni. Ja. Arsaq pilerngunnerani ajugaasoq. Tassa ajunngilaq, kalaallit kinguaqqapput 1-0, kisianni suli periarfissaqangaatsiarput. Maluganiarpara una tassa taanna akisussaaffimmik tigusisoqarnissaa utaqqiinnerpajaaraat ila. Taama qularnanngitsumik taamatut tigusisoqarpat. Aamma piumanerat qaffaqqissasoq. Tassa Markus Jensen immaqa tusaasimagaatigut akisussaaffimmik tigusisussamik utaqqiinnartoq. Ja. Tassa malunnartumik aana arsaqatini oqaluutillattaavaa. Ja. Qanoq kila nammineq suna paarinerlugu. Suu. Tassa taamatut arsartut tamarmik taamatut pissuseqartuuppata immaqa arsarneq aamma suli pitsaanerusumik ingerlassinnaassagaluarpaat. Ja. Tassa malunnarpoq aamma ukua imaat norskit. Tassa affa Patrick. Immaqa siusinaalaarlugu måleriarpallaartutut oqaatigineqarsinnaavoq saassussisoq. Kalaallit saassussisut marluummata. Ja. Tassa periarfissaqartarpoq nammineerluni Patrickip arsaarinninnermini taamatut saassussivoq. Aammali aajuna ajutoorsimasutut isikkoqarpoq. Patrick Kiun. Patrick Frederiksen. Immaqa ikusiminik ajutoorluni toqqaannaq. Annikkiartorpaa ajoqaaq. Arsarlualaaleruttorluni aamma ajutoor-. Aallartisaleruttortoq immaqa. Ajunnginniassasormi? Ja, ajornerusumik ajunnginniassasoq. Presseripput kalaallit kisianni. Tassa. Ungasiarlugit inissisimagami ilaanni tunineqarsinnaanngorlugit. Ja. Norsk tunioraassinnaanngorlugit. Aamma nammineq driblerinissaminnik pikkorilaaraangami soorlu massakkut. Ja. Ila qaangiisarnissaq. Ja. Ajornanngippallaarami aamma qanippallaarlugit taamaakkunaarami. Ja. Tassa kalaallit tallimassaat frisparkiliorput taamaakkami tulliani frisparkiliorunik straffertussaassapput norskit. Neriunniarta 3 minut 18 sekundit iluanni. Ja. Taanna pissanngitsoq massakkut norskit Norgemiut timeoutimik piumasaqarsimapput. Qanoq suna eqqartussavaat kalaallit? Isumaqarpunga ukua norskit imatut holditut pikkoreerujussuanngikkaluartut taava kisianni ukua ataasiakkaarlutik ukua qaangeraaniartarnerat taanna pikkoriffiginerugaat. Tassa taamaalillutik aamma kalaallit presseriniarsarisaraluarlutik kisianni ilaannai presserisarnera Tunioratsittuulertaramikki isumaqatigiilluartuuguni kalaallit ila taavalu piumanerullutik. Norskit ukua isumanni pikkorujussuanngikkaluarlutik kisianni kalaallit appasilaarnerminni norskit arsartittooramikkit. Tassa taanna amigaataaginnarluni akisussaaffimmi tigusisoqarnissaani inissisimasut massakkut. Taamaappoq. Norskit soorlu oqartugut uani unammersuarnermi kalaallit sanilliullugit eqqarsaatigissanngikkutsigu tassa appasinnerpaamik inissisimapput taakkunani nunani sisamani. Ja. FIFA, UEFA-mut peqataasinnaasut. Taamaammat tassa kalaallit ajugaassagunik, tassa norskinut ajugaanissaa siullermik aqqutissaagaluarpoq. Ja. Aa, periarfissamik. Oh, Nick Reimer ingiussamik. Tassa straffertussanngorput. Frisparkilioqqikkami. Tassa oqarfigerpallappaa. Ja, sungiusaasuata piiginnarummi taava. Tassa ilaatigut taanna misilittagaqarneq. Ja. Taamatut unammersuarnerni ersarissisoortarpoq taamatut pisariaqanngitsunik frisparkiliorneq. Tassa una immaqa ilaasa eqqumaffiginngilaat tallimassaa pereersoq. Ja. Taamaalillutik frisparkiliorlutik. Oqarfigitseqqammereeraluarput aamma arsaattut tamarmik. Unaana eqqarsarsinnaassusia aamma sukataarpallaalerluni immaqa tammartarami. Aamma frisparkiliorikkatat. Tassa nalunngikkaluarparput målmandi siuarsinnaasoq. Kirill. Malik. Ja. Annaallugu. Naamik. Norskit taamaalillutik isertitseqqipput kisianni 3 minutsit suli. 3 minutsit 18 sekundit. Kingullermik oqarpugut tassa frisparki naammaqaat. Ja. Taamaattorli 10 sekundit qaangiummat frisparkiliortoqarpoq. Ja. Sulili 3 minutsit. Oo, frisparkiugaluarpoq aajuna. Immaqami. Fordel naamik. Oo. Blokering taanna frisparkiugaluarpoq. Friarimmut pisoq. Qanormigooq. Indspark. Norskit indsparkerput. Iluatsinnaguli. Kalaallit 2 minutter 48 sekund. Isertitsisinnaagutta. Ja, taava tassa qiimmaallaatseqarsinnaasuugunik. Aammaluunniit målit saavani måleriartoqarsinnaaguni arlalerialaarluni. Aap. Taava unamminerup aappaani, immikkoortup aappaani iserluartoqarsinnaassaaq taamaalilluta. Qiimanerusumik arsarsinnaagaluarput kalaallit. Uu, måleriaraluarpoq uniulaaginnarlugit. Ja. Kisianni aamma immaqa friarit tunniussaat sakkortunerulaarsimasinnaagaluarpoq. Tassa suarsumininnguit aaqqitassaaraarannguit isumalerujunngortarami. Oj, Ari Hermann. Aammali iluatsitsuulaarlugu. Saassussipallattorujussuarmik, sukkasoorujussuarmik ingerlapallattaraluarput. Una indspark kombinationi soorlu. Qangali taanna takusarnikuugipput. Ja. Immaqa futsal aallarteqqaarami Kalaallit Nunaanni. Ja. Stolpip ungasinnerup eqqaani pillutik kisiannili uani illersuisup tunuaniikkami iluatsinngitsoorpoq. Suu. Taamaalillutik marloriarlutik. Ukua bagerste stolpimut Inissittarput taakkua. Suu. Illit sungiusaasut massakkut tassa Sverigemi nuunnikuuvoq Tikli. Ja. Sungiusaasuusut aamma sungiusaasuuginikuuat. Ja. Sunniuteqarsimasinnaanersoq arlaatigut massakkut arsartut eqqarsaatigalugit takusinnaassaviuk? Tassa malugivara una Tikli imaattuugami piumasaqarnikkaarujuk arsaattuminut. Tassa taanna aamma malunnareerpoq ila arsaattut ukua appasilaartut malunnarpoq. Taanna aamma akisussaassusermi qanormaa. Akisussaassusermik tigusinissamik Tikli piumasaqartartuugami aamma. Piumaffiginnittartuugami. Tassa taannaana kalaallit massakkut immaqa annerusumik amigaatigerpasikkaat piumaffigineqarneq. Ja. Isumaqarpunga tassa sunniuteqangaatsiartoq aamma peernera Tiklip. Tassa uani sungiusaasut soorunami pikkorilluinnaqqissaarput. Ja, pikkorissupilussuit aammalu frisparkilioqqipput taamaalillutik aamma norskit straffeqqittussanngorput. Tassa uani sungiusaasut eqqarsaatigeriarutsigit, qallunaatut oqartarput store armbevægelser. Talersorpallaartorsuunngitsuupput taakkua pingasuullutik. Kisiannili Tikli assut talersortarpoq aammalu piumasaqartarluni, dommerinullumi piumasaqartaqaaq. Soorlu arsartut uanga maluginiassagukkit soorlumi taanna malugisinnaagiga, piumasaqarfigineqarneq taanna annikillisimammat taamaammat aamma piumassuseq suli aamma appasinnerulaartutut isikkoqartoq. Ja. Una Tikli piumasaqartagaarmat paanimiittuulluni aamma ilaanni qasunalaartarsinnaasaraluarpoq tusaallugu taava kisianni angusaqarusussusaa taanna taamatut nipeqartarami. 3-0 norskinut. Tassa kalaallit periarfissaq naligiinnissamut suli ungasilliartorpoq taakkua frisparkit pisuullutik. Tassa aallaqqaataaniilli taakkua frisparkit pinaveersaartinneqarsimasuuppata unammineq allatorujussuaq isikkoqarsinnaagaluarpoq inerneri eqqarsaatigalugu. Ineriussaavoq anden halvlegimi pissutsit allaanerulaaq, piumassuseq allaanerulaaq, taavalu tunioraanneq pitsaanerulaaq takussagipput. Ja. Taamaanngippat aamma anden halvlegimi taamatut ingerlaannarniarutta kisitsisit nikingassutaasut angajaanngorsinnaapput, amerlalaarsinnaapput. Frispark taakkua pisuullutik ilaa massakkut marloriarlutik strafferput. Aamma tassa kalaallit nammineq pisuussutigipajaaginnarpaat taanna una pisariaqanngitsoq.